Nyob zoo, kuv yog Maiv Vaj, kuv koom tes nrog SBDC los yog lub koom haum pab cov lag luam me, thiab zoo siab txais tos koj tuaj rau SBDC Zoom video txog txoj hau kev ua lag luam. Hnub no koj yuav kawm txog tus txheej txheem los ntiav koj thawj tus neeg ua hauj lwm. Thaum koj yog tus tswv ntawm ib lub lag luam me, koj paub tias pib ib lub lag luam txhais tau tias yuav muaj ntau lub hauj lwm. Ua ob peb txoj hauj lwm tib lub sij hawm yog ib qho tseem ceeb heev uas yuav ua kom lub lag luam sawv tau. Tab sis yuav muaj ib lub sij hawm uas koj yuav ua tsis tau txhua yam koj tus kheej. Ntiav ib tug neeg tshiab tuaj ua hauj lwm yog ib kauj ruam tseem ceeb heev uas yuav pab tau kom koj lub lag luam loj hlob. Tab sis yuav ua li cas koj thiaj li paub tias thaum twg mas yog lub sij hawm ntiav tus neeg tshiab? Ntawm no yog ob peb yam uas yuav pab tau koj txiav txim siab. Ua ntej tshaj los ntsuas koj cov niaj txiag. Xub thawj los soj ntsuam koj cov niaj tau los seb zoo li cas, saib cov niaj tau los thiab cov niaj tawm mus thiab seb tau nyiaj los yog poob peev kom paub meej tias koj yeej tau nyiaj los tsis tu ncua ua ntej yuav ntiav tus neeg tshiab. Ntxiv mus tiv thaiv koj lub lag luam mus lawm yav pem suab. Xav txog lub zeem muag ntawm koj lub lag luam mus lawm ntev ntev tom ntej. 5 xyoos tom ntej no koj pom koj tus kheej yuav zoo li cas? Ua tib zoo saib koj lub lag luam seb tom ntej no yuav zoo li cas, koj mam txiav txim seb lub luag hauj lwm twg koj xav nrhiav neeg los ua, thiab xyuas kom meej tias koj yuav coj cov neeg los kom haum raws li lub hom phiaj ntawm koj lub lag luam. Ntxiv mus, ntsuas qhov koj ua tau thiab qhov koj ua tsis tau. Nyob hauv koj lub lag luam qhov twg yog qhov koj nyiam ua tshaj plaws, thiab qhov twg koj muaj teeb meem tshaj. Ntiav ib tug neeg uas yuav pab tau koj rau yam koj ua tsis tau kom hauj lwm khiav mus tau zoo. Piv txwv, yog tias koj txawj muag khoom heev, tab sis tsis nyiam leg cov ntaub ntawv, koj kuj ntiav ib tug neeg los pab leg cov ntaub ntawv. Yog tias koj txawj rau phab tsim ib cov khoom tshiab, tab sis xav tau tus txawj muab cov khoom coj mus qhia tawm rau neeg, nrhiav kom tau ib tug paub muab qhia tawm rau lwm tus, ib tug marketing specialist. Qhov no yuav ua kom koj rau siab tso rau qhov koj ua tau zoo, thiab nyob rau tib lub sij hawm ntawd xyuas kom meej tias lwm yam hauj lwm khiav tau zoo. Qhov kawg, coj los xav seb tus neeg ntiav tuaj ua hauj lwm tshiab no puas yuav pab tau lub lag luam. Thaum koj cov neeg ua hauj lwm coob zuj zus tuaj lawm, xav txog ib tso cai los yog ib tug txheej txheem koj xav tsim tsa. Leej twg thiaj li yuav haum cov cai los yog tus txheej txheem koj twb muaj lawm, thiab leej twg yuav coj tau ib co tswv yim tshiab los, los yog ho pom lwm yam tshiab? Ib lub lag luam muaj txoj cai los yog tus txheej txheem ruaj khov yuav ua rau neeg muaj kev ncaj ncees thiab ua tau hauj lwm ntau ntua. Thaum koj txiav txim siab ntiav koj thawj tus neeg ua hauj lwm lawm, nws yuav muaj ob peb yam hais txog kev cai lij choj thiab lub luag hauj lwm uas yuav tsum tau coj los tham. Ntawm no yog cov nqe lus pab rau koj mus taug cov khaub cuam no. Ib, tsim lub luag hauj lwm ntawm txoj hauj lwm kom meej thiab ntxaws. Qhov no muaj xws li teev kom meej txog lub luag hauj lwm seb ua dab tsi, xav kom ua tau npaum li cas thiab puas yuav muaj rab peev xwm ua tau txoj hauj lwm. Yuav ua kom hauj lwm raws li Equal Employment Opportunity los yog EEO cov cai. Txhob tso cov lus muaj kev ntxub ntxaug thiab seb muaj peev xwm ua tau li cas. Piv txwv li, yog tias koj xav tau tus neeg kawm ntawv txog qib twg los yog muaj txuj npaum li cas, koj yuav hais tau tias yuav tsum kawm tiav daim bachelor's degree los yog yuav tsum paub siv PowerPoint thiab Excel. Tsis tas li, yuav tau qhia txog kev them nyiaj hli, cov benefits, sij hawm ua hauj lwm, thiab chaw nyob. Qhov no yuav pab tau kom tus neeg tso npe ua hauj lwm ntawd paub tias xav kom nws ua dab tsi thiab kom tsis muaj ib qho tsis tau qhia paub thaum xub pib. Ob, ua kom raws nraim li EEO cov cai. Raws li yus yog ib tug tswv lag luam ntawm EEO, koj yuav tsum tsis txhob siv txoj kev txub ntxaug xws li poj niam txiv neej, haiv neeg dab tsi, hnub yug, xiam hoob qab, kev ntseeg, los yog yog poj niam los yog txiv neej, yog dab tsi. Saib kom meej tias koj daim ntawv qhia txog hauj lwm hais tias koj lub chaw ua hauj lwm yog ib lub chaw muab kev vam meej sib luag rau txhua tus neeg. Peb, nrhiav neeg ua hauj lwm los ntawm ntau xeem neeg. Muab koj txoj hauj lwm tso tawm nyob rau saum hauv huab cua, uas neeg nyiam mus saib xws li LinkedIn thiab Indeed. Yuav tau muab coj mus tso rau tej qhov chaw uas tso ib hom hauj lwm nkaus xwb, cov community centers, los yog cov chaw pab nrhiav hauj lwm hauv cov tsev kawm ntawv qib siab kom mus cuag tau neeg coob dua. Qhia rau cov neeg koj paub nyob hauv zej zog kom pab muab tshaj tawm thiab nquag hu cov neeg khoom nrog koj kom pab xa cov neeg yuav ua tau hauj lwm tuaj. Thiab plaub, npaj cov lus yuav nug tus neeg tso npe ua hauj lwm tham. Npaj cov lus nug uas feem ntau neeg siv kom raws li txoj hauj lwm thiab los saib txog cov kev txawj thiab tus cwj pwm uas xav nrhiav los ua txoj hauj lwm. Cov lus nug hais txog organizational skills, kev koom tes, kev ntawd teeb meem, thiab hom kev sib tham zoo li cas yuav pab nrhiav tau tus neeg ua hauj lwm. Nug cov lus uas hais txog txoj hauj lwm thiab qhov chaw ua hauj lwm xwb. Muaj coob tus tswv ntawm cov lag luam me maj ntiav neeg ua hauj lwm vim hais tias lawv xav tau neeg pab ua hauj lwm. Tab sis ntiav neeg ua hauj lwm sai sai tej zaum yuav ua rau ntiav tau tus neeg tsis haum txoj hauj lwm thiab ua rau hauj lwm khiav tsis zoo. Ua tib zoo siv lub sij hawm los nrhiav tus neeg tsis yog tias ua tau hauj lwm xwb, tab sis nws xav tib yam li tus txheej txheem los yog cov cai nyob hauv koj lub lag luam. Thaum koj npaj yuav txais tus neeg ua hauj lwm, xyuas kom meej tias koj daim ntawv muab hauj lwm yuav tsum muaj txhij txhua. Nws yuav tsum qhia kom meej txog lub luag hauj lwm thiab yuav ua dab tsi, xws li muab ib daim ntawv qhia txog hauj lwm xa mus nrog, thiab teev cov nqe lus xws li nyiaj hli los yog nyiaj xuab moos, benefits, thiab cov ntaub ntawv tseem ceeb rau hauv phau Employee Handbook. Muab tus txheej txheem koj ntiav neeg ua hauj lwm sau tseg yog ib qho tseem ceeb. Nws yuav pab koj kom txoj kev ntiav neeg ua hauj lwm rau yav tom ntej ua kom zoo ib yam nkaus. Thaum koj tus neeg tshiab pib hauj lwm lawm, teem sij hawm nrog nws tham tsis tseg kom txhawb tau lawv thiab kom ua tau raws li lub hom phiaj ntawm lub lag luam. Ntiav koj thawj tus neeg ua hauj lwm tej zaum yog ib qho txaus ntshai heev, tab sis kauj ruam no yog ib kauj ruam qhia tau tias koj hla mus rau txoj kev loj hlob thiab vam meej lawm. Zaum no, koj paub txog tus txheej txheem los ntiav koj thawj tus neeg ua hauj lwm. Mus saib kom tag SBDC Zoom video txog txoj hau kev ua lag luam es thiaj pab tau koj mus tsim tsam koj lub lag luam.